brauchen integréiert Landwirtschaft dann, awer keng Agrarindustrie. Dat waren Geméis, Friichten an jo frësch. Bah pour moi ce serait le bio parce qu'il y a pas de pesticides. Dat bedeit fir mech virun allen Dénger regional, saisonal an och raisonnabel produzéieren. Aus enger gesonder Natur, aus gesondem Buedem.